Halo, assalamualaikum teman-teman. Berjumpa lagi di channel saya Ruda Satria. Kali ini saya akan memberikan tips pengobatan, yakni mengobati penyakit batuk. Penyakit batuk ini saya akan memberikan resep tradisional. Caranya sangat mudah. Teman-teman tinggal ambil pohon tambar ya. Kalau di daerah kami ini pohon tambar, tapi saya kurang tahu dari bahasa Indonesianya ya apa ini. Tapi dari tangkai dan daunnya ini seperti ini teman-teman ya. Lihat, daunnya selebar kira-kira 6 atau 5 cm ya. Dan bentuk ujungnya runcing ya seperti ini. Kemudian ini dia memiliki bentuk duri ya. Nah, lihat. Dia berduri seperti ini. Dan dia hidup liar ya. Dia hidup seperti di pohon kelapa. Dia menjalar dan dia memanjang seperti ini. Kemudian cara pengolahannya sangat mudah. Kita tinggal menyiapkan beberapa panjang tambar ini. Kemudian kita menggunakan air panas yang baru mendidih. Dan setelah itu kalian cuci bersihlah tambar ini. Setelah dicuci bersih, nah kita tinggal memotongnya kira-kira 2 atau 3 cm panjangnya ya. Lihat, kita potong aja ya. Kita potong 2 atau 3 cm beberapa bagian saja ya. Mungkin kita butuh 10 saja dengan jarak 2 cm panjang yang kita potong. Nah, sudah itu kita rendam air panas tadi yang sudah kita panaskan tadi. Nah, jadinya seperti teman-teman, kalau kita rendam di air panas, dia akan mendidih seperti ini. Nah, kita rendam kira-kira 10 atau 15 menit agar resapan dari batang tambar ini bisa obatnya meresap ya. Meresap dan menjadi pahit. Oke, kita tunggu 10 atau 15 menit ya. Setelah itu kita minum. Oke. Oh ya teman-teman, sebelum itu jangan lupa subscribe ya channel ini, biar saya semangat dan mempunyai kegiatan-kegiatan baru yang dapat saya upload lagi untuk mengenai kesehatan dan lain-lain. Oke, kita tunggu ya teman-teman. Oh ya teman-teman, setelah 10 menit dan 15 menit kita minum ya tambar ini. Oke teman-teman, itulah tutorial cara membuat obat batuk tradisional. Jika ada kesalahan di pembuatan video, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.